Hello guys, welcome back. Ana tikit tau hitin, tuni nikho hi Korean drama movie lungset umtah khat explain hin bol diu ahi. Mihem hinkho a hi, ineo a patna, ina lhatna ho ahilouleh, ineo a ina khanlet khompi ho, ingaina tampi ana um jin. Ahinlah hiche ho chu, lekou kit thei ahitapon, ahinlah ilungthim in mil ni akinei thei jipoi. Iloi igol tampi akidalha jin, chuteng le iloi igol tampin jong eidalha jin. Lampi ihona tampi jong hi mun chom cheh ana hi jitan ahi. Tuni nikho a explain hin bol diu jong hi hiti tobang bang movie chu ahi. Hiche movie hi Korea gam Seoul khopi a hung kipan ahi. A movie hung kipat pat na hin mi thum hi restaurant khat a kipah tah in ana toukhom uvin. Ahin hiche a pat na hi movie hung kipan ding ahitai. Hiche jou hin kum 24 masang ahung kimutan. Kum 24 masang ahin numei chapang khat le pasal chapang khat hi aneo a patna ana kivop jing, chuteng le school khat na ana kaikhom, achenna hon, ahungna hon lampi khat ahin. Ahinlah nikho khat hi lampi chom cheh chu ahin ho lhon tan ahi. Khatnu hi America langin ache tan. Aloi agol phapen pa khat pa hi Korean gam in aum den tan. Amani hi kum 24 jouva hung kimuto kit bep lhon ding ahin. Chuteng le aneo lhon a akilungsetna kingailutna hon hi itobang hinkho ahin man lhon ding ham ti hi hung hi ding ahi. Hiche movie hi amin Past Life akitin ahi. Hiche chapang teni min hi numeinu min hi Nayong ahin, pasalpa min hi Hasong akitin ahi. Nikhat hi school hung kikhen lhon tan. Ahinlah Nayong hi lunghimo tah in aumin ahi. Ajeh chu ama hi phatseh a first a hunga, Hasong hi phatseh a second a hung ji ahi. Hiche nikho hin Hasong in jong Nayong koma chun, kei phatseh in second in kahung jin, nang phatseh in first in nahung jin. Ahinlah kei lunghimo tah in kaum khapoi. Nang tunia ipi dinga lunghimo tah a naum ham tin ana kihou lhonin, hitichun kipah le thanom lou tah chun ana kikhen lhon tan. Nayong jong in agalhun le a inkoten USA a che ding thu ana sei tauvin ahi. Nayong nu in jong ipi naneh nom am aga ti le, achanu Nayong in jong anu koma chun Hasong thu chu ana sei tan. Hiche phat na chun anu in jong, ji nei thei nahung hi teng le Hasong toh nakichen nom ham ati le, achanu Nayong in jong, henge henu, Hasong toh kakichen nom e ati tan ahi. Hichea chun anu in, Hasong komin kicheng tate tile chun nom ding hinam ati le, Nayong in jong, henge henu, nom nge hih ding ham, aman jong kei eidei jin, ken jong ama kadei ji, ana ti tan. Hiche jeh a chun anu in, phat chomkhat iche kah uva nakivop khom lhon nom am tin achanu Nayong chu adong tan ahi. Hiche phat na chun achanu in jong, henge henu, phat chomkhat Hasong toh kivah khom le kanom e ahin tin. Hiche jeh a chun anu in jong achanu Nayong chu apuijin, Hasong chutoh hiche nikho hin kipah le thanom tah in aumkhomsah in, ajeh chu aneo lhon a hinkho man lhon hi ahitia asuhmil lhon louna ding phat hi anu in ana pe ahi. Hiche nikho hin kipah le thanom tah in Nayong le Hasong jong nilhah in lang ahin jot gei uvin jong, Nayong chu Hasong chunga alu angamin ana imu den tan ahi. Nayong te ho school lang ahung kimu kit in, Nayong in jong aloi agol ho komin hitin asei tan ahi. Kei le ka insung mite America kache diu ahitai, ajeh chu Korea gam a koimachan Nobel Prize amu khapon, kei lungtup chu Nobel Prize mu ding hi ahi. Hiche jeh a chu America a che a Nobel Prize mu tei ding hi kalungtup ahi, ati tan. Kipah tah in ana um uvin, ahinlah alangkhat na Hasong vang chu alungsungin lonlhin ana lunglung jing pan tan ahi. Amani jong school hung kikhen khen lhon ahin, in lang chu ahin jon lhon tan. Hiche nikho hin Hasong jong pao le helin Nayong chutoh ahung kilhon phei peh in, a in lhon ahin kijot lhon a lampi achom chom ahin jot lhon ding phat na hin, Hasong in jong alungsunga aseidoh ngam lou, alunglai a cham jing lanu koma chun, damsel o tin akikhen lhon tan ahi. Hiti ahin, Nayong le Hasong in jong lampi chom chom chu aneo lhon a pat hin ahin jot pan lhon tan. Ahung let nung lhon teng le ipi ipi hung soh lhon a, hung kisuto mong lhon ding hinam ti hi Hasong in jong alunglai a chun ana gel jing tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che tan. Nayong jong a inkote toh America lang hin ana che tauvin. Hiche a hin a inkoten jong Nayong chu amin akhel uvin, Nora ahin sah tauvin ahi. Nayong jong gamthah le mithah le maithah ahin mu tan. Hiti hin phat chu ahung che che in kum 12 chu ahung val tan. Alangkhat na Ha Song jong Korean sepai ho lah chun ana lut tan, nungah nu Nora jong anungah lhing tan, ahin alungsunga agel jing, Ha Song hi asuhmil hitam, ahilouleh ageldoh jing nalai ahin adem. Ajeh chu America a hi hinkho nomtah hi ahin man ahitai. Nora jong in ahung lhun ahin, Korea gam a aneo lai hinkho chu agel agel in, anu kom ahin, Henu, kaneo laiya kakivoppi jipa chu amin ipi hitam kasumil tai, ahin titan. Hiche phat na chun aman jong Ha Song ahi ahin tipeh phat na chun, a computer a chun Ha Song chu Facebook in ahin hol tan ahi. Ahinlah Nayong in Ha Song chu amu jou pon, vangphat umtah in Nayong pa Facebook page video khat na hin Ha Song in comment ahin bol in, Kei Ha Song kahi, Nayong toh kakihou nom e, atia comment ahin bol chu ahin mudoh tan. Hiche phat na chun ama jong alung adong lheh in, aganna thei lam a chun a message chu reply aga bol in, Hello, kei hi Nayong kahi, aga titan ahi. Alangkhat na hin Ha Song in jong aloite ho hitoh bar khat na hin don thei thei hi ana don tauvin, hiche nikho a hi aloipa khat hitoh adongmanu akikhen jeh a, amaho hin ana tilkhou uva ana toupiu dan ahi. Ha Song in jong message chu aga mun, reply ding atileh, aloi agol ho chun, Guhthima kingaipina nei khat tou ham, tu jingkah ding kon langa kon nang nahin houpi ding ham, ahin tikit uvin, hiche jeh chun aman jong message chu don talouvin, hitichun akoi den tan. Ajing jingkah ahin aman jong a message chu aga reply tan ahi. Hiche nikho a pat na hin Nayong le Ha Song jong video call a hin ahung kihou pan lhon tan. Aneo lai hinkho thusim hon ho jong asei lhon in, hitichun lunghel tah in aum lhon in, Ha Song in jong alunglai a cham jing lanu Nayong kom a chun, Khatvei beh Korea a hung kit in lang, ineo lai hinkho ahilouleh ilhatna hon khatvei beh vekhom kit hite, atitan ahi. Chujongle Ha Song in alunglai a cham jing lanu Nayong kom a chun asei tan, Khatvei beh kimuto kit hite, hung teitei jin, aga tileh, hiche thu ajah jah hin Nayong in a phone chu athat in, phat chomkhat akigel tan. Chomkhat jouva chun aman jong, Ikihou lhon hi ngata hite, aban kihou kit tapou hite, atin. Ha Song kom a chun asei tan. Ahinlah Ha Song in, Ineo lai lhon a lungsung lonlhi puma neidalhah a, tunung sanga kum hiti'chan kahin hol a, ihung kimuto jouva photlot chang louva, ipi dinga hitia hi neibol kit got ham, atin. Alungsunga lonlhi long pum a chun, alunglai a cham jing lanu Nayong kom a chun asei tan ahi. Hiche ahin Nayong in jong, Ahipoi, hiche langa hi kei doi le tup neiya che kahin, hitia phatseh a ikihou hon hin, kadoi katup hi asuhmo tei dingin aum bouve. Hiche jeh hin lungset tah in ibailo ding ham, phat chomkhat ikihou hon hi khongai ta hite, ana titan. Alangkhat na Ha Song in jong alunglai a alungset angailut ahi jeh a chun, alungtup amolso na ding ahipou le tin, alunglai a cham jing Nayong thusei chu alungsung in nopna nei hih jongle, akam in vang nopna chu ana pe tan ahi. Phat chomkhat jouva hin nungah nu Nayong jong mun khat na hin alungtup molso theina ding hin aga che tan. Hiche ahin nungah nu hitoh pasal khat amin Adhar kitipa hitoh ahung kisuto lhon tan ahi. Chuteng le amani hi alunggel lhon ana kibang in, adoi le atup lhon jong hi ana kibang khan ahi. Ha Song jong China che ding hin kong sung khat hin ana touvin, hiti hin Ha Song jong alupna a chun aneo lai hinkho gel in alungset angailut Nayong ngainan hinkho ana mang tan ahi. Nayong jong akimupi pa Adhar hitoh hitia ahung kihou lhon a, ahung kivop vop lhon phat na hin kilungsetna le kingailutnan ahin lunvuh lhon in, hiti hin amani jong kicheng lhon hih lai jongle in khat na hin ana um khom lhon in, in bhara jong thakhat in ana pe lhon in, jicha bang hinkho chu ana mang lhon tan. Phat chomkhat jouva hin amani jong atahbeh a chun ahung kicheng lhon tan. Hiche a pat na hin Nayong in jong America mi hina hi ajipa a pat in ahin nei tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che kit tan. Ha Song in jong aloi agol ho koma chun, America a kache ding ahi, ati le, aloi hon jong, Nayong ve a che got nahi ham, aji neina sot hita ji, atin. Ana nuisat tauvin, hiche hin Ha Song in jong alunglai a lonlhi long pumpum a chun sei ding helouvin ana um in, aneo a pat na alunggu a alungset angailut ahi jeh a chun, ji nei te jongle khatvei beh akimupi ding alungtup ana hi jingin, hiche jeh chun America che ding ahin ana um tan. Hiti hin alangkhat na Nayong in jong ajipa koma chun Ha Song hung ding thu chu ana sei tan. Ajipa in jong ajinu Nayong koma chun, Hasong hi nang toh kimuto maimai a hung go ham, tin adong tan ahi. Ahinlah ajinu in vang, hiche chu hoiya hidiham, America gam ho hi vet ding anop jeh a hung go ahi jo bouve, ana tin ahi. Hasong chu ahin mu phat in, alhai phei in akolchah kheh jeng tan ahi. Ahinlah hiti hin amani jong abang le metro chungin atou lhonin, hitin avah lele jeng lhonin, ahinlah phat sot tahpi hi kihou louvin amit seh seh in, akihou lhonin amit seh seh in, akidonbut to lhonin, alunglai lhon cheh in kihetthem tona khat chu anei lhonin ahi. Nilhah ahi phat na hin amani jong ahung kikhen lhon tan, Hasong jong agina lang jonin ache tan, Nayong in jong a in lang chu ahin kijot tan. Ajipa koma hin, Hasong hi kei toh kimuto seh seh a hung ahi bouve, ana ti tan. Hiche a hin ajipa Adar hin lungnopmona neokhat chu ana neijin, hiche jan a jong hin Nayong in thudang seilouvin Hasong thu seh seh chu ajipa koma hin ana seisei jeng tan, aneo lhon a pat a a hinkho mandan lhon ho jong aseipeh in ahi. Hiche phat na chun ajipa Adar in jong, ahile iti kile kit ding ham, atile, jing le thai le kile kit ding ahitai, akile masanga nikho khat kagavapi kit ding ahi, atile, ajipa in jong, henge gavapi in, naneo a pat a nakilungsetpi masat pen ahin, chuteng le naneo a pat a loi le gol phatah a hung kivop lhon a, kum hiti chan jouva nakimuto lhon ahin, keiman nangni kikah in thaneina imacha kaneipoi, ana tin ahi. Hiche jeh chun ajing nikho hin jong Nayong le Hasong hi kipah thanom tah chun ana vah lele lhonin, muntin gamtin hi ana vekhom lhonin, lim ho jong ana kikap lele lhon jengin, jan hung hi phat na hin Nayong in jong agolpa Hasong chu ajipa toh kimuto ding ahin, a in lang ahin ahin pui tan ahi. A in hung lhun lhon ahin, Nayong in jong ajipa Adar le Hasong chu ana kimuto sah in, hiti hin amaho jong in a pat na chun ahung doh uvin, bar khat na hin ahung tou tauvin. Hiche bar atou nau hi abul langa bar a atou uva, kum 24 masang ahung kimusah masanga ana tou nau chu ahung hi kit tan ahi. Hiche jan a hin amanin jong aneo lai hinkho thusim hon ho ana seikhom lhonin, Hasong in jong alunglai a cham jing, alungset angailut lanu Nayong koma chun, ineo laijin ana kikhen hih lehen, tuni nikho a hi cha le nao tampi jong inei lhon ding ahitai, atin, Nayong koma chun aseijin, hiti chun kipah thanom tah in ana nuikhom lhonin ahi. Alangkhat a Nayong jipa Adar hin amani kihou chu ipi asei lhon ahet lou jeh chun ana mo vetvet jeng tan, aumdan chu amani hi Korean pao a ana kihou lhon dan ahi. Phat chomkhat jouva hin Hasong jong achena ding phat chu ahung hitan, minute 2 seh seh bou hi avat tan, a taxi hung ding koncha chu ahitah jeh in, Nayong in jong Hasong chu agathah in, hiti hin kihou le helin phat chomkhat akive to lhonin, minute 2 chu amani dingin second 2 tobang ahung hi jeng tan ahi. Hetman lou kah a chun Hasong chena ding taxi ahung lhun tah jeh a chun, achaina dingin Hasong le Nayong jong chu aga kikol to lhonin, Hasong in jong a taxi umna lang chu aga jon phei jin, ahung kihei jin, alunglai a cham jing, alungset angailut Nayong chu aga ven. Aman jong aneo lai a ana kikhen lhon ding kona Nayong aga vet chu ahin geldoh in, tuchung akikhen lhon hi ani channa hung hi ding ahitan, hiche jeh a chun Hasong in jong Nayong koma chun, khang kit, ipen kit tengle ikimuto kit ding hinam, tin aga dong tan ahi. Nayong in jong Hasong koma chun, kahe hih beh e, iti ding hitam, atin. Hasong in jong, ken jong hiche thu kahin doh vang a chun, khang kit teng ikimuto ding, ikimuto lou ding kahepoi, ana tin. Alunglai a chun lonlhin ana long long in, ahinlah amaisoh in vang alunglai a cham jing, alungset angailut Nayong chu ana vetsah pon ahi. Hiche jou hin Hasong jong a taxi sunga chun atouvin ache tan. Nayong jong lungthom hao pum le alunglai a lonlhi long pumpum a chun a in lang chu ajon phei tan ahi. Nayong jipa Adar hin jong a in jotna lhon le a chun ana ngah in, Nayong in jong Adar chu akol in akap jeng tan ahi. Ahinlah Adar in vang Nayong chunga chun lungnopmona thu chengkhat jong aseipon, aman jong a insungin alungset angailut Nayong chu akipuilut tan ahi. Hiti hin aneo a pat a ahung kilungset lhon a, ahung kingailut lhon vangin, achaini geijin lungthom hao tah le lungguh a lonlhi long pumpum in ana kikhen lhon tan ahi. Hiti tobang hinkho hi mi tampin ina tohkhah diu ahi. Hiche jeh a hiche movie hi explain kahin bol ahi. hiche Korean drama movie explain ihin bolna sung uva seikhel seival aum khah le lungset in kingaidam u hite. Aban hiche channel a ikimuto kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin. Kakipah e.